Malawian Camera. Pastor Shumba lero kuidongoleza, kuing'alula, kuipanga zina ndi zina ndiyebe zikomo. Lelo tsiku limene anthu ochuluka amapita ku machechi osiyanasiyana kukampembedza mlenge wawo. Lero pa 9 March 2025 atsogoleri nonse amene muli mudziko la Malawi, Amalawi nonse muli bwanji? Ndikuti muli bwanji, mwadzuka bwanji? Kodi pamene munagona, pamene mwagonapo mwapemphera, mwamuyamika Mulungu kuti zikomo Ambuye lero ndalionanso, mundisamalire, munditeteze. Inutu mudzidziwa kuti pamene mukudzuka, mukuyenda, mukudya, mukukhala, mukucheza, mukupanga ntchito zanu za tsiku ndi tsiku, muli ndi adani amene Mulungu akuyenera akutetezereni. Ena samakuonerani kukondwa, ena akulephera kugula nanu tulo usiku ndi usana kupanga mapulani a moyo wanuwo. Kodi mwamuthokoza amene wakudzutsani, amene wakutetezerani, amene wakufikitsani tsiku la lero, amene wapewesa moyo wanu kuti usapite mdzenje lero? Mwamuyamika? Nthawi zonse ndimanena kuti tiyeni tizidzuka ndi pemphero pamene tikudzuka, pamene tikugonanso tigone ndi pemphero. Osati zokuwa yayi, chamumtima. Baibulo limanena bwino m'buku la Mateyu, pamene ukumbukira kuti uli ndi kanthu ndi m'bale wako, ndiye ukupereka mtulo pa guwa lansembe. Siya mtulo wako, pita ukayanjane ndi m'bale wako, pambuyo bwera usapereke mtulo wako ku guwa lansembe. Ndipo pamene mwina ndikupemphera, khululikiranani mukakumbukira kuti muli ndi kanthu ndi m'bale wanu. Mateyu amene chapter 6. Pamene wapsinjika mkati mwa mtima mwako, lowa mchipinda chako nutseke, nupemphe Atate wako ali mseri, adziwa chimene iweyo chikusowa. So kupemphera sikukuwa, kupemphera sikudzionesera, kupemphera sikubwera poyera. Yayi, mumtima mwako iweyo ndi Mulungu wako tayankhula nani. Mupereke nkhawa zanu kwa amene uja ndipo iye akuyankhani. Amalawi ndimati ndikuwuzeni lero nkhani zikuluzikulu zimene zikuchitika m'dziko muno. Zina zichitika lero, zina zili mu mapulani sizinapse koma zikufuna zipyesedwe ndipo zituluke. Ndipo mudziwe kuti Malawi muno ndi akasongo level saizi kukana. Lero ndiphulitsa zibomba zopsa kwambiri ngakhale lili tsiku la Sunday, pepani mundikhululukira koma mtima ukuwawa kwambiri. Azinzanga ena alephera kuti apirire kuti agone mpaka kuche asanayankhule pakamwa pawo chifukwa chowawidwa. Ndithokoze kwambiri Karonga Boys kuti mtima wako ndosweka. Koma ife timaugwira ndithu, tikaona ndikumva nkhani zina timatha kuugwira mtimawo nkudikira nthawi yoyenerera kuti titero. Komabe sitikuti mwalakwitsa, ndathokoza. China chilichonse chimene mumanditumizira usiku ndinali nacho. Ine ndimalandira mauthenga, malipoti osiyanasiyana, ena odabwitsa kuti ena nkumati kuti Pastor Shumba zimene mukuzitenga kuti. Lero ndiyambe ndi motere Amalawi kunena kuti mpingo wa Katolika lero pa 9 ukutulusa timanena kuti pastor letter kapena kalata ya ansembe imene akufuna afotokoze mtundu wa Malawi m'matchalichimo dziko lonse la Malawi, kuwaunikira mmene dziko layendetsedwera, utsogoleri umene ulipo lero, ndi kuwawuzanso Amalawi kusankha mtsogoleri amene angatichotse dziko lathuli pa moto.
ngati mawu akunena kuti amene angalichotse dziko lipa moto, kusonyeza kuti dziko lili pa mavuto ndi utsogoleri umene ulipo. Choncho utsogoleri umene ulipo sukufunika. Mawu amchichewa chomveka bwino ndi amenewo. Palibenso kuvotera kapena kusankhanso chipani cha Malawi Congress Party ndi Lazarus Chakwera. Palibe. Utsogoleri umene walephera. Muchikalatamo muli nkhani ngati zimenezo kunena kuti Amalawi tisankhe mtsogoleri amene angathe kuchotsa Malawi pa moto. Kusonyeza kuti mavuto amene tili nawo pano abweretsedwa ndi chipani chimene tili nacho, komanso mtsogoleri amene tili naye pano, Lazarus Chakwera. Choncho Katolika, maepiskopi, mabishopu, ansembe onse, kaya atukwanidwa kaya satukwanidwa, koma kalata lero ikutuluka ndipo ikuchita circulate lero mipingo yonse ya Katolika kwa Malawi onse amene ali mdziko muno. Nkhani ina imene ili yokhumudwitsa kwambiri akuluakulu, tikamayankhula muzitimvetsa, muzitikhulupirira kuti tili ndi akasongo amene timadya nawo, tili ndi akasongo amene tinathandizapo tsiku lina atapsinjika, omwe aja asanduka kukhala akasongo athu kufuna kutilikwira. Ndizompesa chisoni kuti ena mwa akasongo ndi amene anthu takhala tikuwadalira kwambiri m'mitima mwathu, kukhala ndi chikhulupiriro chonse pa iwowo, koma lero asanduka kukhala akasongo amene akufuna kulikwira dziko lathu, kuyiwala mavuto amene tili nawo kuti akubwera chifukwa chani, koma gwero la zonsezo tadziwa kuti ndi chilembwe. Tikamati chilembwe tikunena ndalama. Ndalama idaphesadi Yesu. Koma lero ndimafuna ndikufotokozera mala kunena kuti pali kagulu kena ka anthu kamene sikakugona usiku ndi usana kupanga mapulani ofuna kuti Amalawi muzikhalabe m'mavuto, muzipsinjika. Koma ine ndimafuna ndikuwuzeni mawu akunena kuti mdima ungakule bwanji kunja kumacha basi. Tili naye Mulungu amene amaona, amene amamva zomkati mwathu, amene amaona zobisika, amene amaona zimene zikuchitika nseri, amenenso amamva chisoni. Mulungu ameneyo ndi Mulungu mmodzi yekha, Mulungu olenga kumwamba ndi dziko lapansi, amene sanalenga inu ndi ine kuti tikhale pano pa dziko lapansi ndi kumapuma, nkumadzuka titagona, nkumagwirira zintchito zathu, nkumapanga zimene tikufunazo ngati tinazilenga tokha. Mulungu yemwenso nkutitetezera. Ameneyo tiye timupembedze mu mzimu ndi muchoonadi. Amalawi ndimayankhula kwambiri zimene zikunena kuti tiziyamba tayika Mulungu wathu patsogolo mapulani ena aliwonse, ndipo Mulungu adzadula mapulani a adani athu. Musadere nkhawa, lero nditulusa listi ya anthu amene akupanga upo kupangira dziko lathu, posayang'ana, posawerengera mavuto amene anthu a Malawi tikukumana nawo m'dziko lino. Maboma onse 28 mzigawo zonse zinayi za dziko lino. Akasongo amenewa akhala pansi kulingalira za mimba zawo, za ana awo, za mabanja awo, ndiwo eni basi, koma ena nonsenu alibe nanu ntchito. Ndiye lero chandikomera kuti ndiayike pambalambanda akasongo amenewa. Sindiwo pa china chilichonse, chifukwa chilungamo ndi chilungamo basi. Ena ngakhale achikwiririre bwanji, chilungamo sichimatheka kukwiririka, chimafanthuka tsiku lina kuti chibwere poyera. Abale anzanga, 3 days ago ndinanena kuti takhala pansi kukambirana kudzera mu bungwe la Malawi Freedom Fighters, ine ndi atsogoleri akumeneko kuwunikira pamene zigawenga zimene sizikonda dziko lawo, zimanena kuti iwo ndi nzika zokhuzidwa,
zili nkati mokonzekera mapulani ofuna kukapereka age bill limit ku nyumba ya malamulo kuti aphungu akakambirane zimene zikungolunjika straight kwa munthu kuti anthu afuna kuthana ndi munthuyo amene ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndiye ndinanena kuti titakhala pasi kukambirana ndi bungwe limeneli ndinaona kuti ndi chabwino cha nzeru kuti tiyadziwitse Amalawi nkhani imene iyi, ndipo ine ndinabwera kungofotokozera ku mtundu wa Malawi mu social media, koma tinapempha Amalawi akufuna kwabwino kuti tiyeni mutithandizire chifukwa kuthekera kwina kulikonse tilibe, kuti tibwere ndi press briefing titanisa mtolankhani amaradio ama TV kuti Amalawi amve zimene takambirana ndi bungwe limeneli ndi kagulu kameneka kanzika zokhumudwa kunena kuti zokhudzika kunena kuti bill imene ya age limit sikupitanso lero pa parliament chifukwa muli ma eras ena akungolesa kuti maganizo awo ndikungolimbana ndi munthu mmodzi basi. Ndipo izi titakambirana ndinazifotokoza, ndinapemphanso kwa anthu akufuna kwabwino komanso kwa akuluakulu ena adzipaniza kufuna kwabwino, koma zaonesa kuti Amalawi sidife anthu okhudzika, Amalawi sitili lede, komanso atsogoleri ena adzipani simuli lede. Mukuona ngati zinthu zimene zayambikazi zikhoza kungotha mosavuta. Lero ndifuna ndikubweretseni mayina a Kasongo amene nditayankhula mawu amene aja kumbaliko akumananso ndipo akangana kuti ndi chifukwa chani zapangika chonchi okhaokhatu mpaka na ena mwa anthu awo apangidwa remove ku foramu yawoyo ndiyambe kupereka manambala amene muli ndi zolembera. Konzekerani tuzolembera ndifuna ndipereke manambala anthu amene apangidwa remove ku foramu ya Kasongoyo kumene akupanga mapulani a age limitiwo ndi kupatsani manamba foni awo anthu amene achosedwa ku group imeneyo, ndipo wachotsa anthu amenewo ndi Abraham David Kasongo wa ku Bangwe amene amazitcha kuti ndiye ndi director wa bungwe la liwu la munthu. Ameneyo ndi amene wapanga remove anthu chifukwa chotino watengano mpando wa Kasongo uja wamkulu uja amati wabedwa uja akuti wapezeka uja akuti ali ku chipatala uja akuti samadya uja akuti anampeza atamangidwa manja ndi mutu uja akuti anampeza mumunda Kasongo amene wapangisa zonse zikuti zifika pa lero. Kasongo wina wa ku Bangwe Abraham David ndi amene watengano mpando wa Kasongo amene Amalawi zinthu zopesa chisoni kuti ena mwa anthu amene tiyatchule apa mwina mudzidzimuka nawo kuti kodi zikukhala bwanji, koma sindine. Zikalata zopanga security, kalatayo imene ikulembedwako kumene yachokerako ine kulibeko, nesu nangotumizidwa ndipo yazungulira mu social media yochuluka. So ine ndine ndani pamaso panu popeza ndinanena kuti ndidzakuyimira nino Amalawi, ndidzayima pa chilungamo, ndipo mumandidziwa kuti Pastor Shumba pamene akubwera apa akubwera di pa chilungamo. Ndiye ndithawiranji chilungamocho? Ndiopa chani? Ndizemba chani? Ine sindiopa china chilichonse, ndifotokoza paja ndimanena kuti kuphedwa, kunyozedwa, kumangidwa, kusemeredwa, koma ine ndidzayima pa chilungamocho basi. Ameneyo ndiye Pastor Shumba. Pepani kuti VN yanga ya lero ikhala yaitali, koma ndikufuna mudziwe kuti kodi what is happening in this country. Abraham David potengera kuti Akasongo ena amene ali mu gululo lawolo la nzika zokhuzidwa amene afuna kapereke kalata ku nyumba ya malamulo, titanena kuti zimenezi zatha, takambirana nawo zatha, sikukhalanso age bill limit imene ikupita ku parliament. Anayamba kutsutsana okhaokhawo ku ofisi kwa kuti zadziwika bwanji, azifutukula izi ni ndani kuti paka anthu mukafike pokambirana ndi mabungwe ena ngati Malawi Freedom Fighters komanso Pastor Shumba paka nabwere pambalambala kunena kuti basi age limit chasiyipita zikukhala bwanji. Ndiye okhaokhawo kumeneko anaukirana, anapeza kuti pali anthu ena amene anapangidwa adi mukagrupu kawoko
amene akutulusa nkhani zija ndi anthu aja atulutsidwa mu gulupu mo kupena kusinene kuti apangidwa remove ndiyamba ndi manambala chabe anthu amene apangidwa remove, just mentioning a few chifukwa cha nthawi. Ngati mwatenga zolembera zilembani, kaya muzemba pa foni pompa manambala awo zili ndinu. Pali wina oyamba amene wapangidwa remove, namba yake ndi 082 530 5980. Ndizibwerezanso mwina muziponyesa 082 530 5980. Ameneyo mukamugugula bwinobwino mupeza kuti ndi ndani ndipo mumudziwa. Ndimafuna Amalawi muzizipanga folo anthu amene mwafunse kuti kumkumano kwawoko kukuchitika zinthu zotani, chifukwa ife tikamafotokoza tikangati tumira tikupanga maupo, ife sitimapanga nazo zinthu zoopsazo, timaopa Mulungu. Chifukwa Mulungu safuna miseche, Mulungu safuna kupanga zinthu mwanseri, Mulungu amakuyalutsani yekha nthawi yake ikakona kuti akuyalutseni. Wina nduyu 082 5 2 14 16 5 14 16. Amene yonso wachosedwa ku gulupu ko. Wina nduyu 2 5 10 90 20. 2 5 10 90 Yesu ampanga remove. Opanga remove yo ndi Abraham David Kasongo wa Kubangwe. Wina nduyu 2 486 87 65. 2 486 87 65. Mwina ndimalize ndi uyu 2 461 65 13. 2 461 65 13. Amene yonso wapangidwa remove kuzifukwa zawo. Ndiye kuli agulugunyintha amene no asalira kumeneko akhakhata bwa mpini asamva nkunkhu amene samayimva olokuti abweya chimwala kuchokera kupuli chagwa kuchoka kumwamba achikhaliranso chimwalacho achizemba kena kuchikagwa pasi achikhalira. Cholinga kufuna ati kugwesana ndi munthu wamkulu amene Mulungu wamusankha kuti atsogolere kuti apulumutse Amalawi mu dziko muno. Koma ine ndimakhulupirira nena kuti chala cha Mulungu chikalodza olo anthu mutapuluputa mwa mtundu wanji simumapambana, amapambana ndi Mulungu basi. Ndipo palibe chomulaka munthu itu simungamwagwade pansi kumapemphera usiku kumpempha Mulungu kuti Ambuye ndifa mutipulumutse ife mutikondere tifuna tiziazuzabe anthu anu. Mulungu nkumamva zimenezo nkumakukonderani zosatheka zimenezo zinankanika Farao zimenezo anayesera mundu Farao kuumitsa mtima wake koma at the end Mulungu anapanga lilizi ana Israeli mu dziko la Farao lomwelo. Ndi anthu amene akhala nakukambirana upo mene kuyambira dzana usiku kufikira dzulo anthu ake ali pa list iyiyi manambala awo ndikupatsirani ndi mayina awo omwe. Ine sinimabisa tinena kuti akasongo tili nawo chifaina mukamaona mukhangati si a MCP masanawo koma usiku ndi a MCP. Ndikuyankha izi chifukwa chani? Amalawi zinthu zikuwawa kwambiri zikupweteketsa mtima kwambiri kuti Amalawi zona mene Amalawi apsinjikira mdziko muno azibale anu azigogo anu makolo anu ana anu inu kumakhala ndithu kumbali koyimira chipani cha MCP kuti chizizunzabe anthu zona. Ine sindimamvesa ndipo sindikumvesa kuti Amalawi mukuganiza bwanji. List la anthu amene ali kufala imene ikupanga za age limit yo pa number 1 pali Leston Muli mulomwe wa ku Phalombe uku businessman
ndakandi kuyankha zimene pali ena a business, pali ena adzipani amene mwapanga zimenezo mwasonkha ndalama zija zadyedwa ndi kasongo uja 300 miliyoni kuti ayende azungulire dziko lonse, acheze ndi anthu, acheze ndi mafumu, acheze ndi azibusa, acheze ndi anthu amba kuapasa ndalama kuti apange second age bill limit. Ndimayankhula zimenezo 2-3 days ago. Number 1 businessman Leston Muli, namba yake ndi 83 302 902. amene ndi Leston Muli, mmodzi mwa akasongo. Ndikufuna Malawi muzidziwa zimenezo. Ine ndikamayankhula chinthu ndimayankhula chiona chenicheni choonetsetsa, osangopanga zinthu zakuti basi ndishayine anthu andidziwe. Never. Si Shumba ameneyo. Number 2 pali Jesse Kabwira, mayi Tokotani wa ku Malawi Congress Party, mayi woyipa ndi nkhope yomwe. Jesse Kabwira namba yake ndi 092 858 2445. amene ndi Jesse Kabwira, mayi uja anadana ndi Lazarus Chakwera nthawiyo mu 2019 2020 mpaka kunchosa ku chipani. amene uja napita ku UTM. mayi amene uja lero waononga ku UTM, wanyesa chisenyesitako, wanyosanyosako ku UTM kuja, wabweranso kwanguja. akulu chitedze ngakhale uja utachiswa nkutenga mbewu yake ndi ukadzala kumunda nkumayithirira. imelabe chikhala chitedze, sikhala kalungonda, sizingatheke. namba ya Jesse Kabwira mwina anthu simula investe 92 858 2 kumapeto ku 5. namba munthu wina namba 3 ndi uyu Maxwell Tholera, ambiri mukumudziwa, ndi otchuka, kangalisoka ndi MP. Maxwell Tholera wa ku MCP 094 35424 094 35424. amene ndi Maxwell Tholera. wina ndi uyu namba 4 Kenneth Bwanali amene akuti alitu ndi abusa atu amapezeka mwachinsapo mukoma ndi customer atu waku area 3 itu, ndi customer atu waku Maula atu koma zina zikamachitika kulakulu mnyamata mmodzi wotolatola saizi kukana. akuti Kenneth Bwanali namba yake ndi 092 57 600 kapena kuti 602 kumapeto kuma 3 Kenneth Bwanali 092 57 60033. wina namba 5 nduyu Gift Chunga 093 470 200. Gift Chunga 093 470 200. wina nduyu George Muhone namba yake ni 092 76 70 288. ndiziyankhula mothamanga ifo cha vyenyanga indi aitali kwambiri. George Muhone 092 670 288. wina nduyu amenenso ndi otchuka so kwambiri Dr. George Chaima. Dr. George Chaima 093 79 3554 093 79 3554. Kasongo Wankulu Jeno komanda wakumeneko Agape Kombe. wachiwiri kwa Jeno Abraham David. Kasongo wina ndi mafumu ndi mfumu Village Group Headman Munika Jere
sindikudziwa kuti amakhala boma liti, koma ndi ameneyo mfumutu amene mukumudziwa, amene mutiuza kuti ndi mfumu yakumudzi uti, ya boma liti, ya dera liti. Village group headman Munika Jere, namba yake palibe. Mwachidule timu yonseyi amene akuipanga sponsor ndi Adaliso Kabambe komanso akuluakulu ena aku Malawi Congress Party mosogozedwa kapena mothandizana ndi Leston muli uja ndi amene akupanga sponsor nkhani ya age bill limit. Zonsezi zikuchitika chifukwa cha kumopa Profesa Arthur Peter Mutharika. Ndiye pakumveka somphekesera pali list imene yachokera kumeneko anthu ayipanga short screen kuyitumiza. Pamamba mayina amenewo ku group kwawoko kuli a George Muhone, kuli a Gift Exile Chunga, kuli andani, kuli Honorable Maxwell Choleraja nda achula jalindi ya MP, kuli a Isaiah, kuli James White, kumenekotu ku group kwawoko kuli ndani pansipa pali nzimayi wina ati Evelyn Mbewe wa Concerning Citizen wa ku group lija la Kambanje lija mayi ameneyoyo Evelyn Mbewe. Koma pomaliza pa list imeneyo pali dzina la the DC Bon Kalindo. Sindikudziwa kuti likupezeka bwanji dzina amene pa list. Amalawi ndinu mboni, short screen imene yazungulira mukuidziwa. Ine sinimazonda munthu ndipo Bon Kalindo sindadane naye chiyambire ndi cha moyo wanga. Bon Kalindo sindani wanga, ndimacheza naye bwino, pena zikandivuta ndimamulera ku inbox ndikumuimbira foni nkumufunsa mbuyanga apatu pali izi nditani ndipo amandithandiza nzeru. Koma ndikutchula izi chifukwa short screen imeneyi ya list imeneyi anthu ambiri muli nayo mumagrupu manumo, ndiye ndikasiya osatchula akuluwa mwina kuti nanga Kalindo mwalumpha bwanji ndiyoti mukudya nawo limodzi akasongo nonse kumenekoko. Ine ndakana ndatchula asandidenso ine mwinanso iwo ainake uzapeza ndipo adziwe kuti sishumba. Ine nangotenga zinthuzi kuti zibwere poyera anthu mudziwe kuti kodi tikamapanga zinthu amalati kamati ndife omenyera maufulu tikutani, nanga dzina la Kalindo kumeneko lapezekako bwanji. Komanso mbuyo monse mwa Kalindo anakhala chete osayankhulapo nkhani ya Agape Khombo ndi age limit, kodi zimakhala bwanji. Amalawi ine ndili mantha akulu kwambiri kuti anthu amene tatchula pawa ena ndioti sitimayembekeza lakhoza kupezeka mu gulu limenelo. Koma ndibwerezenso akasongo akulu amene akupereka mphamvu kwa anthu amenewa ndi Leston Muli, abwana akabambe ndi gulu lina la ku Malawi Congress Party cholinga afuna kuthana ndi Profesa Arthur Peter Mutharika. Akumopa kwambiri kuti munthu amene akangoyima ndi kuwina zitivuta. Kodi tizitero? Ndibwereso mbuye pang'ono tikumbuke lero akatolika lero akutulusa kalata imene yalembedwa ndi azibusa ansembe, ndiye timvetsere kalata akayiwerenga m'machachi mwawomo ibwera pambalamba ndatidziwa kuti kodi akuti chani. Khumbo lawo lalikulu ndina kuti boma ili lapsinja anthu. Ndiye wena akamalibereka boma liti kudabwana kuti anthu amene akuganiza bwanji. Pamene akatolika amene ndomwe sana anapempha kwambiri Lazarus ndi Malemu Chilima kuti iyayi ndithu inu pulumutsana Malawiwa, chonde mugwirizane muyendere pamodzi mupulumutsa Malawi akupsinjikawa nthamire mu chaka cha 2019-2020. Lero omwe akatolika akubweranso poyera nena kuti iya too much is poisonous. Anthu apsinjika, boma ili ndi lachabe, boma ili loyipitsitsa, tiyena Malawi tiaphule pa moto, tisankhe mtsogoleri wina. Akuti tisankhe mtsogoleri amene angathe kunisa bwino dziko lino, osati tiyeni timuvotere amene akunisa bwino dziko lino, koma tisankhe wina
Amalawi ndifa mumpesese ndikupanga pa iso mbali ina ndi kampeni ndikufuna tipulumutsane mdziko muno muli muliri waukulu kwambiri umene tabweretseredwa ndi nankafumbwe kaufiti amene wachokera ku Malawi Congress Party mosogozedwa ndi Dr. Lazarus Catherine Chakwera. Chonde Amalawi mumve kupemphako. Mwina chifukwa cha nthawi komanso ndi VN yanga yayitali kwambiri ndilekezere pomwepa zina ndibweretsa chakumasana kuno. Lero ndini zambiri zoti ndikupaseni dziko lino silili kuyenda bwino. Ndikufuna ndiongole mafupa aja lero phase 2 ndiye ndiongola mopanda chisoni walira alile koma ndiongola mopanda chisoni chifukwa ineyo nkhawa zanga kwambiri zipo nati kodi Amalawi mumazifunira zabwino moyo wanu kapena mumafuna muzingofa ngati nkhuku. Funso langa ndi lokhalo. Tikumana chakumasana kuno pamene ndikuongola mafupa lero ndibwesa zinthu zambiri ndiye ndimafuna ndimalize ndimaonera kuti age limit ija anthu ena sakumvetsabe. Age limit ija amene anapanga maupoti tenti kambiyane ngati iti itese achotsedwako kufolamuko akasongwe ena abweranso mwina asonkhaso ndalama zina kuti nayenso winanso adye nayenso winanso asowetsedwe nayenso wina akapezeke mchimanga atamangiridwa kukamwaku ndi manjawa kuti ndalama zipotezi zaphweka. Anthu tikamati ndalama muziko mo zikusowa tikusowa ndalama zogulira chakudya ena ndalama zomwezo akumaziseweretsa konkuno ku Malawi ziyankapita kumakapempha zoti afuna apangire zitukuko mdziko muno. Zitukuko zake ndi zimenezi zomapasa anthu kuti no anthu ajalimbikise mabiro achabe choti ngati wina asayime asawine. Koma ine ndikunena kuti Amalawi musadandaule age limit kulibe. Profesa Arthur Peter Mutharika aima ndipo awina ngakhale atapanga mapulani onse amene ali mmutu mwawo. Izizi kwa ine sizachilendo chifukwa ngakhale nthawi ya Farao zinachitikapo kuti Farao kuumitsa mtima wake. Mose nkupanga mapulani onse mmutu mwake ndikutha mapulani kuti apa pande ndalephera ndingomuuza Mulungu kuti basi Ambuye ndikubwerera kwathu anthu andi asiye konkuno azizuzidwa ndi Farao. Mulungu nkumuuza Mose ati usadere nkhawa ndikupanga dala izi ndikuumitsa dala mtima wa Farao kufikira tsiku lina Farao azavomereza kutulutsa ana a Israeli chifukwa ndikudziwa chimene ndidzapange. Lero ndiyankhule mawu awa Amalawi musadandaule chabwino sichimabwera mophweka. Mulungu akupanga dala zonsezi kuti timudziwe kuti muli Mulungu wopsa kumwambako ndipo chabwino chimene chikufuna kubwera sichingabwere mophweka chifukwa tidzayiwalanso nkupanganso mistake. Mulungu akufuna tisayiwale chifukwa chakuti psinja dala kupsinyapa kupondapa kukhinyapa kutika mmafuta dala koma tsiku lina Mulungu amasula mageti agalu onse amene waamangawa adzamasula azabwera pamba mpaka akalikwira chirombo choyipacho mpaka chizalumidwa ndi kuphedwa ndi mano anthu ndikupulumuka. Mawu amene omwe akhulupirire wina afune asafune. Profesa Arthur Peter Mutharika Mulungu amusankha kuti apulumutse dziko lino ndiye mapulani a adani sangapose mapulani a Mulungu. Zimenezo wapanga si munthu wamba wapanga ni Mulungu ndife chakumusunga ni Mulungu ni moyo wamphamvu moyo wautali cholinga ukulu wake tikauonere pa APM pa 16 September pano ngakhale atabera mavoti nkusiya musi matematiki sazagwira ntchito tsiku likazangokwana Mulungu adzatseka zonse zokuti chilungamo chime pambalambanda. Mukhale ndi mawu opambana Amalawi nonse. Pastor Shumba ndilo dzina langa mkango weniweni wa Malawi. Ukabangula anthu amadziwa kuti mkango uja uku wabangula wadzukanso ni moyo. Mukamva chete zifunseni dabwani kuti mkango uja wapititsidwa kuti. Mwana wa Nankoma sindidzasiya kuyimira Malawi mwachilungamo mwachikondi ndi mokhulupirika. Limenelo ndiye mfunda wanga. Mawu abwino.
Malawian camera.